Joto no lamchok sao Rajaha ni Khupo channel di khe ye. Aini mung khe Dobin Chongpring se. Aini bo channel no nang tang tong khe subscribe khe di, share khe di. Akhe tini nang buskang wo khupo kta. Tini khe bosi saisi ni bosi kholpheh bama, akhe February nougkha sa kholpheh hama wo International Mother Language Day. Tini yo joto India ni brouh rao no phi ha jati boing boing sing yo pho no bo sal no palaolai thing yo. Tini yo Kaubru sa ye tongnai rao pho no Mongang Toima region bai khe ye Kaubru no khatungnai, mma ni kau no khatungnai rao no palaolai ou. Akhe tre region rao pho no palaolai ou. Akhe bo ni tuithenai houhgra rao pho no tini Agarpha wo office bera bai khe kauma salai phi ou, akhe Kanchanpur, Moyol ching yo pho no, aro pho no, aro committee tongnai region rao pho no tini yo bo Kaubru no hamyagnai, Kaubru no sanai, mma ni kau no hamyagnai rao, mma ni kau no saingnai rao khe ye Kanchanpur committee Moyol pho no tini yo bo International Mother Language Day mma sal ni mosong ha, bo no pho no brang pho no palaolai ou hing ye chung simaimo khe ye tini yo joto suh Bru sinai rao le bo no palaolai ou hing ye chung ongpraolai ye lamo se. Aro bai nang mchi mai khna hing ye ma choung ou, skang skang wo le chung bodeima sal rao pho no palao ya ongphi pho no, taoh wo le Kaubru no hamyagmo ni khe ye chung bo sal no brouh bang ya ongphi pho no palao maimo rao le bari khe kpal nang hing ye chung ma choung ou, akhe joto no ma siri phi ou. Khakchang ha Rajaha ni Khupo channel bai nang krung ye tong di, tei buskang wo video kta mai saoh nai ba panda.